ini saya ingin mereview senapan SAP Garuda yang saya gunakan untuk berburu. Nampakannya ya. Di sini saya menggunakan SAP Garuda, menggunakan mounting kamera samping buatan sendiri ya, versi Gali Hunter. Terus teleskop BSA 4-16 kali 44 AOS, partikelnya mildot ya. Nah, untuk senapannya itu masih standar semua. Tuh, kamu hanya stiker biasa. Selanjutnya ini ada bipod speed laras model Gali Hunter juga. Saya belum pakai peredam ya, karena saya punya peredam satu Basnel itu kalau dipasang malah ngacak, nggak cocok kayaknya. Terus ini tali sandang dari peninggalan simbah saya, bekas tentara, senapan api itu. Oke, ini laras panjang. Apalagi coba? Mungkin cukup sekian review dari saya. Ini tabung di 25. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa subscribe ya, supaya tahu update dari video saya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa.